Khai le guai tuni thang kei a bel thang a hunhun le man hunhun dana live kong khah zel hin maw. Hin zania i live khah nong share sak uh, nong like sak uh, nong comment sak uh nuam mahmah ei. Nong comment hina nidang hileh kei share hina ta tun pen lawmte tampi takin hong share sakina lungdam huai mahmah. Hong like sak, hong share sak khempeuh tungah lungdam ing cih hong pulak ing ei. In tuni i gen nop thu bel i tulaitakinah US kumpipa Donald Trump, President Trump inah 2029 election ka lut kik ding hi cih thu tua khat gen maw. Tua le nihna US economic cinah tua Trump hong kah khit zan January kha 20 a kipaninah tua kikal kha li sung maw. Kha li sung bang hong lut to ta. Kha li sunginah bang thulamdang US ah om, bang sipuai bang ci khantoh cih tua le thu tuamtuam tawm khat gen ni maw. In a masa inah Donald Trump pen 2029 election a hong lut kik le US a om ngei lo mi khat inah, kumpi khat inah, cini president khat inah term thum a sep maw. Hi inah ahi hanga ama pen gentehna US ah a law ah hitaleh bang hiam cileh mi khat in kum giat tungsiah sem thei lo ding cih hi lo zawnah mi khat in term nih settaih sem thei lo ding maw. Term nih settaih a khit cianginah term nih settaih khit ciang sem thei lo ding ci ve. Tua ih cianga gentehna inah Clinton bang gen pak leng ei theih tu laitaka dam lai Clinton bang hileh 93 pan hiam aw khat hong kitel to inah tua khit cianah 2000 ciang maw. Bush inah 2001 panin hong uk to inah 2008 maw. Obama inah 2009 paninah 2015 maw. Kum giat, kum giat ci hin tua khit cia kitel kuan om nawn lo maw. Tua khit cian Obama khit cianah Donald Trump tua i president panah term khat hong ngah maw, 16 pan 2000 kikal term khat hong ngah inah tua term khat Obama inah 16 kum cianah Trump inah 17, 18, 19, 20 maw. In Obama inah term nih hong sep khit cianah Trump in term khat, Trump in term khat hong sep khit cianah Biden inah term khat kum li hong sem inah tun Trump in term a nih veina a second round maw hong pai kik inah ama pen settaih lo ahih ciangah tun mai-ah 2029 kitel inah hong ngah leh tua amah kum nih settaih term a uk ding hi inah US president lakah President Roosevelt maw, dutiya kaba silh laitaka US te i president pa lo ngal pen term thum settaih a sem om lo maw. Hin bang hanga US tenah kumpi khat inah kum giat term nih settaih ciang bek sem thei. Tua tungsiah kitel thei nawn lo hiam cih a law khat na om inah a deihna uh zong khat na om inah tua president te pen kum giat khit ciang hileh ana sin suak thei, ana sawt let lo leh ana sin suak thei ding cih mukhol uh ahih cia tua hanga ana sin a suah loh nading vua amau mi khat inah settaih a kum giat ciang bek sem ding maw, term nih bek sep khuanpi a ana sin a suah loh nading. Hin president a sep uh cianga pawlkhat ana sin suak e, bang hanga ana sin suak hiam cileh gentehna inah a president sep hun sunga a deih dan vuana bawl inah mi khong man ekek in opposite party te khong man ekek inah tua hong mat ekek cianga hite hong hat kik cia hite inah tua amau president hong ngah cianga hih a kahpa inah tua a president luipa maw man kik thei, thu bawl kik thei cih om ahih cia tua a launa uh tawh ana len suakin opposite party te pen deihtaka thung khawng khum, a muh khawng bawl inah deihtaka tidan khawng pia cih khawng tam e maw. Tua ih ciangah tua ana sin hong suah loh nading vua US te deuhdeuh in ah tua hang a president te uh kum 8 term nih set taih hi in ah, Trump a pen term nih set taih hi lo in ah term khat gap tun term kik hi in ah, tua gentehna in tun 29 ngah lai leh set taih a term nih hong hi ding in ah, tua khit ciang a a ut zong a ut kei zong a khawl ding maw. Tua dan hong pulak a leh Obama in tua bang ahih leh kei zong ka piai lai kei ding maw ci maw. Obama in zong piai nuam kik maw. Ahi hang Obama pen amah term nih semsa i cia piai khuan om nawn lo maw. In ahih leh mai kum khawng ciang a deihtak a hih Democratic Party lamte le tua khit ciang a taihkhan party, Tea Party i cihte khawng, Independent te khawng hi ta leh, Labour Party cihte khawng hi ta leh deihtak a hong ki reform ding un ah Trump tawh ding khawm ding maw, ahih kei leh Democratic lamte tawh ding khawm ding maw, ahih kei leh Independent tattat a ding khawm ding maw cih pen tu laitak a opposite party tuamtuam, party neu tuamtuam le Democratic Party te in ah nasia tak a hong kipuahpha ding uh ci ni maw. Ahih leh tua teng pen tua election 2029 Donald Trump i election hong lut kik ding vai ci ni tua teng. Tua lo i gen ding khat om leuleu in ah tua pen bang hiam cih leh Donald Trump tua January kha 20 ni, 2025 hong kah zawh US i sipuai ci ni maw, US i economic sumbawl, sumlei sumbawlna maw. In tua tawh kisai tawm khat muhtan khat i gen kikna khat nei le hang. Donald Trump hong kah ciang a pen a masa hong sep pen a gen mah bang a DOGE ci in ah tua Elon Musk tu laitak a leitung a mihau penpa Elon Musk i makaihna tawh DOGE department khat hong phuankhia in, tua DOGE department in ah US gam sunga corruption a kici tua nekguk bawl tuamtuamte pen deihtak a hong tansin i hong bawl in department a sumzatna a kician lo a dollar lah a tampipi a bei sumzatna hon khat pen hong phiat siang uh maw. In a kisap lohnate ah khakcip a bang khat nangawn a khakcip maw. Tua department nangawn khakcip. In tua bang a hong bawl in US dollar billion 50 maw. Bang billion 60 bang. Tua pan a kha nih kha thum sunga hong save uh ci ni maw, sumzat khiatna tampi tak hong save. Tua khit ciang ah a diakdiak in ah gamdang tuamtuam panpihna huhna tuamtuamte zong tampi tak khaktan in ah tua pan a zong sum tampi tak hong save leuleu maw. In tua khit ciang a tariff ci leuleu in ah gam tuamtuam tawh sum bawlna maw, tampi tak pen deihtak a hong khaktan leuleu in ah a khawn hong khan in ah tua a khawnte hong khan ciang a gentehna Kawlgam bang 44% a hiam maw khat hi ding cih dan a hong hi to in ah a laksa ban a hong khangto, hong khangto, hong khangto in ah tu laitak a a suk phat deuh pen kua hiam cih leh Sen ahi ve. Sen bang hang a US in ah supha deuh hiam cih leh Sente pen amau sipuai hong bawl cia zong hong lawhcing in ah, a sipuai mahmah tawh ne hong cheu in ah US te i nidang a sipuai a bawlna mun tampi tak pen Sente in ah bangcia hong luan mu in ah Sente in hong zo pian ta. Tua pen Biden te Obama te a thei lo hi lo in ah a yang amau bangcia mi tawh kilem nang maw, ahih kei leh nekguk bawl maw tawh hong khaktan ngam lo. Tua pen Trump in ah khaktan ekek maw. Khaktan ekek in Sente tua khit ciang a Sente in zong a piang thei ding sa in ah US te tung pan ah a khawn zong tampi tak lak kik ding Sente in ah hong pulak cia Trump in tua tungtawn a Sente a khawn a laksa ban ah khanto in ah bangzah ciang khanto hiam cih leh 145 pan a 145 hiam maw khat dong a khanto. Tua khit ciang khat toh pen 245 hia. Tunai a khat i genna hi in ah a tih ciang a thei kei a hiang 145 ciang pen ti cha mahmah tua pen tariff pen deihtak a khanto maw. Sente in zong 125 ciang khanto cia US in hong piai to in 200 val hiam maw khat hong dem to lai hi ci ngel nge. Hong tua cih ciang a US in lah Sente van la nawn lo. Sente in hong puak ding a lah amau gam pana puak le a khawn tam lua, US te lakna tam lua a zuak kik nang tawh amau van a khiam ding ci lel a, a company building piang a sapna, a leitang sapna, a mi cialna, a mei sapna, a van zat teng tawh kikaih nawn lo ahih ciang tun a vante uh a si bang zuak theih lo a om ta Sente a. A gam sungah mite nasemte khasum pia zo nawn lo company ten. Tu laitakah Sen cimawh mahmah, a mipi cimawh mahmah. Tu laitakah a kumpipa uh Xi Jinping i a mai khawng tuan in ah khawl in, ahih kei leh thamthu mang in cih dan khawng a ci. Ahi hangah lam khat pana Sen pen a mipi pen a hau a om hang, a mipi sangah a kumpi communist CCP pen hau zaw ahih cianga amau pen patau nai lo ahi ve, a kumpi hau ahih cianga. Sen kumpi hauhna pen bang hiam cih leh leitungah mi gam tuamtuam pen amau sipuai bawl in tua gam, bangci dia uk pahpah pian e maw, sipuai tawh maha colony bawl maw, hong tengto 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 cih dan khawnga ne cheh uh maw, sipuai ne cheh. Tua pen Trump in hong dal zo ahih ciang tun Sente pen tua Trump i thu hong man kei vua leh, Trump tawh hong kikup kei vua leh a diakdiak a Sente cimawh mahmah ding. Ahi a tua kawmkal ah tun US ah zong leitung mun tuamtuam pana a khawn khang ahih cianga, a khawn hong khan cianga bangci US ah van man hong khang pian maw. I khasumte pen hong khang lo, nasep pen hong tawm. Mangpau na loh cian sem ding van gik dom ding nangawn Mangpau thei lo deih lo company tampi tak om ta maw. Cih dan khawnga hong om toh cianga US dinmun zong hong haksa sim pian tu laitak. Ahi hang tunai tua May kha ni 1 ni maw, ni 2 ni hiam aw khat a leitunga sipuai economic ci ni a sipuai, zini miuhnan sum nei company tampi ta, company neite maw. In tuate tawh Trump pen kiho in ah US gamah dollar trillion 9 invest ding tun new invest a thak kihong ding hi ta. Motor company tuamtuamte zong US ah hong pai ding, hong pai kei leh a khawn khan ding hi ta ahih cianga. Gentehna a beisa huna US ah body tho in ah, make in US ahi hanga a body pen gentehna kei a bang ahih leh Chevrolet maw. A body US ah tho in ah engine pen koi lai a tho? Thawng Korea tho. Tua khit cianga hih a van tuamtuam pen Mexico khawng a tho in, tua teng pen puak kei ngai na US pana tho maw. Tun tua hi nawn lo ding. Trump i deih pen US ah a veka tho ding. A body, a taya, a bang transmission engine te a kipan a veka US pana tho ding maw. Electric lam tawh kisai a kipan a veka tho ding. In tua na hih kei vua leh gamdang pana kithoh khempeuh pen a khawn kila ding hi, hi ta. Tua ahih ciang tun mi tampi tak, sum nei tampi tak pen US ah hong pai ding, sum hong zin ni miuhnan ding uh, company hong tam mahmah ding, nasep hong tam mahmah ding. US pen nasep hong tam ding, company te in mi hong kituh ding maw. Lungdam ei, hong like sak, hong share sak, hong comment sakte lungdam ei. Hong kituh ziahziah ta ding uh. Tua ciangin nasem loh tamate na thu nei ding. Ahi hang tu laitakah a loh tamate pen in thu nei lo. Bang hang thu kinei lo hiam cih leh nasep tawm lel ahih ciang company ten kua hawlkhia ding ka hiam? En cik uh. Ina tua a et cik na lakah i pa ciangah pen kilung ei i kikhualsak mahmah hanga amau i khialhna mit, bangci dia miksi cia khat tawh mi a phiu uh hi ina. Tua ahih ciang tu laitak i nasepna peuhmah hoihtakin ah kikep kidop siam ding maw. Kampau mukpau mi khawng a va ko kha lo ding. Tua khit ciang ah changkhu lo lo ding. Tua khit ciang kamtam lo lo ding. Cih hong suak ve, mi tawh kitawng lo ding maw. Hin. Tua sawl thu mang ding. I tua cih kei leh tu laitakah pen nasep hong tawm lai ina company te zong kiphasak phin kawng ceu maw. Hin. Ahi hang Tukum hong bei le pen US ah tua company khempeuh in hong zin ni miuh nan le US pen hong nuam mahmah ta ding maw. Ina suai nai nga na cih Golden Age hong bang kha takpi ta ding cih tua pen lamen hang ei. In ahi ngei lo kha thum sung bekbek a US ah dollar trillion 9 invest kibawl ding cih Donald Trump in hong pulak ahih manin ah lungdam hang. In tua hi leh nasep hong tam mahmah ding, tun tampi tak hong pai lai ding. Hong pai kei ua leh US a van zuak khuan kipia lo ding maw. Hong zuak sunsun le zong a khawn tampi tak kikhan ding cih tua khat om in cin a lungdam huai thu. In tua lo pen tu laitakin ah i gen zel danin ah Pasian thu tawm khat tawh zom ni in ah Judaism hing kei pen. Judaism i cih ciangin ah Lai Siangtho lui teng bek pom in ah a thak pom lo maw. In ah a thak ka pom lo hanga Judaism ka suah uh cianga a thak deihtaka sim leuleu ka hi ve ua. Jesu thu teng deihtaka kisim in ah a teacher theithei ding a ki-en maw. I upkhialh loh nang a gentehna in ah mi khat in hong khem zawh loh nadinga Lai Siangtho in ah pilvangin mi kikhemsak kei in a cih dana hong kikhem zawh loh nadinga deihtaka Lai Siangtho a lui zong ki-en, a thak zong ki-en, man maw man lo cih hoihtaka ki-et kakin tua tung pana Judaism kipom ci ni maw. In ai leh tuni a tom khat in ah gen ziau ni maw. In ah tua i gen nop pen bang hiam cih leh nidanga i gente tawh a kibang lo, tu tunga i gen ding pen Lai Siangtho Isaiah 45 ah bang gen hiam cih leh Isaiah 45 ah a neu 16 hiam aw khat ah tua kim teng a na en leu cin Pasian in kei pen kei bek ka hi a, kei kuamah dang om lo hi. A kipat cilin keimah ka hi a, a tawp den keimah ka hi hi. A pha ahi a, a sia ahi zongin ah keima bawl hi ci Pasian in ah. A pha ahi, a sia ahi zongin ah keima bawl hi ci. En to pak lehang bang kimu thei hiam cih leh tuicin tun ding kua bawl? Pasian bawl hi, hi lel. Tua mah banga Israel-te kum 430 Egypt gamah sala a va om ding uh kua gel? Pasian gel. Tua pen Israel a pian ma Abraham in ah tapa a neih ma in ah tua pen Piancil 14 hiam aw khat ah na kigen ta maw. 17 hiam aw khat ah zong om in ah Egypt gamah sala a va vai ding ah Abraham Pasian i teel ding mite. Tua lo Pasian in a mite sala a pai ding phal hiam? Etkak en kik lehang Pasian in pen a pha hi, a sia hi zongin a vekin kei bawl hi ci ahih cianga a cih mah banga, a bawl mah banga ahi khempeuh Pasian in piangsak e maw. Ahi hang Pasian pen a gelsa khempeuh a tangtungsak pa khat, nihna hehpihna tawh a kidim Pasian cih i tel ding. Ai leh tua pen a masa thu masa i gen hi in, bang gen nuam i hiam cih leh Jesu i thu ah tawmkhat pai lehang, Jesu thu. Jesu in ah Mate tawh, Luka tawh hihte gel, le Marku tawh hih teng thum ah mun khat ah cina a damsaknate a mi kibang. Ma a mi kibang. A Lai Siangtho mun kibang lo. Kibang lo. Khat a Mate ah gentehna cina a damsakte, Marku ah bangci na lamdang bawl, Luka ah bangci dawi hawlkhia, cih dan khawng e maw. Khat ah gentehna in ah, Mary Magdalene, Marku ah genna le Mary Magdalene, gentehna in ah Mate ah genna, Mary Magdalene, Luka ah genna, gentehna in ah Mate ah Mary Magdalene pen pasal khat tawh a omkhop laitakin a kiman in ah Jesu mai ah kipaipih hi. A denlup ding kisawm maw. Mate ah suzuak nuai ve Mary Magdalene. Marku ah i et phei leuleu ciang a bangci Mary Magdalene pen a sungah dawi sagih lut ci e maw. tua dawi a hawlkhiatsak nu ci leuleu. Kibang lo ka cihna maw. In tua ih cianga Jesu a pen a Lai Siangtho buppi en leu cin Jesu thu pen a nungtana kipana tui a kiphum khita kipan dawi buai a buai. Dawi mangpa tawh a buai hi den. Dawi buai a buai a Jesu pen. Calvary singkhuam dong dawi buai a buai. Hina Lai Siangtho ah Abraham te dawi buai in a buai hiam? Na buai dek lo. Tua khit cianah bang om lai? Mosi te dawi buai in a buai a buai lo. Kamsang te dawi buai in a buai a, Isaiah te, Jeremiah te dawi buai in a buai a buai. Tua ih cianga Jesu hun ciang beka dawi buai a buai pen Jesu bek hi na. A yang Farisee te dawi buai in tua hun laitakin a buai hi a buai lo hi. Farisee te amau upna tawh om hi lel ina. Tua le dawi buai a buai nam kuate om hiam cih i et cianga tua kima om Judea gam sunga teng siamazih mi i cihcihte bek dawi buai a buai. Siamazih mi i cihte pen Israel zong ahi lo, Israel gama om Assyrian kumpi pana ama ukna gam pana a puak mite hi na. Tuate ve Israel te Israel gam pan lakhia in hia lai-a nam tuamtuam Aram namte, tua namte, tua namte honkhat tua munah hong puak maw? Dawi buai a a buai nam siamazih mite. Tua mah bangah a vakna khempeuh ah siamazih mihoihte i thu, siamazih mihoihpa i thu, siamazih numei khat i thu, siamazih numei, nupi nu i a ta siluang cih dan tua buai a buai hi lel. Jesu vakna teng pen siamazih mite omna hi na, ang sih kuan cianga Jerusalem ah hong pai maw? Tua hi. Cini ei a tom penin maw? Tua ih cianga Jesu lo ngal kuamah dang pen dawi buai a na buai khol lo. Kamsangte, Elijah te khawng milim, Israel miten milim bia ih cia milim pen Pasian hiam, ahih kei leh hih lai-ah Israel mite biakpa pen Pasian man takpi hiam cih tawh amau a na pai bek hi ziau lel ina. Tua dawite khawng tawh amau na buai lo, Elisha cihte khawng. In tua mah bang dena kong genna, Mate ah mi a cin a damsakna cihte khawng, Marku a et kik cianga dawi hawlkhia hi cih khawng. A mi kibang, a mun kibang, a yang a thu kibang lo. Tua ih cianga uptak cing lo cih tua tuni gen pha nuam hang. Tua tuni hih teng tawh khawlbawl ni na, comment hong pia Khaipite, hi ta leh hong etsak Muanpi ni, Kangte, Pi Pau Cingte a kipan a kuamah peuh tungah lungdam ei. Mailamah zing ciang kimu kik ni, a thak thu thak tawh maw.